igazi yawongazani noThixo emveni kwayetheni yena efile ebethelelwe umzimba sele utheni uzabheka emangcwabeni aphinde athandaze athi xa ngaba nithatha le indebe ligazi lami eli uthi yiseleni ningayiseli nje kuba nizidla ngosela izinto eziselwayo but niyisele nisazi uba lo ngumnqophiso wokufa kwami ligazi lami eliphalalele abantu abaninzi ukuze ngokuphalala kwegazi lami abaninzi babe nokukwazi ukusondela kuThixo. Amen. Othe wafumana igazi likaYesu ufanele umnqophiso ongunaphakade. Le ndibanga bathi ngumnqophiso it's because yayenziwe iminqophiso ngaphambili. Wayenza uThixo eEdeni umnqophiso, wenza noAbraham, wenza noMoses. Hallelujah. Yonke nominqophiso yaphila ithini iphela ingafulfilwa. Hallelujah. Because ibingabantu kodwa ngoku lona umnqophiso wegazi likaYesu usenza sibe ngamahlulane noThixo. Hallelujah. Usenza sibe ngamadlelane naye uYesu Kristu kwenza phezulu indawo. Amen. Xa esithi uSamson ngumahlulwa kaThixo nathi singamahlulwa wani bakaThixo ngenxa yegazi esisalifa. Amen. Asiseli nje eligazi kuba sisela kuba abantu bedla ngosela. Hallelujah. Sisela kuba singena emnqophisweni omtsha. And asingomnqophiso nje, ngumnqophiso ongunaphakade. And akuzuphelelwa noba izinto zaphela abazalwane, but lo singena kuwo ngegazi likaYesu ngongunaphakade. Amen. So siyenza lento kuba esinike igunya loba nanini na xa sukuba nindikhumbula. Amen. Yenzani oku. Amen. Not enye into uthi yenzani lento ndiyenze nabafundi bami. Because nani ningabafundi bami. So oku ndikwenzayo kwenzeni nani. Whenever nindicinga ba kanyeni inkosi uYesu yafa, yafela mna, yafela thina. Now ukuze sikhumbule ingaphela ezinhlizweni zethu, masenze laa nto wayenzayo. Amen. Yes. Amen. Hallelujah. Asiyenzi nje for fun bazalwane. Siyenza kuba sinikwe umthetho. Yiyo lonto singayenzi qho. Yiyo lonto singayenzi xa kumandi nje. Sithi hayi namhlanje ukwenza umthendeleko nje. But lisuka ilizwi ngasentla ikhumbuze ba kanye nikhonto ezingekayenzi. Hallelujah. Yiyo lonto ilizwi lifikile kuTata lathi khawukhumbule kanye. Amen. Ukuba kwenzeka into. Hallelujah. Njengoba sisiya kwipasika nje bazalwane, asiyithina sistay. Siyasi-fresh because sisanda ufumana ntoni owethu umthendeleko. Sithi singena epasikeni, sibe sesingenile kakade. Singena sesufumene umthendeleko. Amen. Baninzi abangazufumana ngoku balindele ipasika. Amen. Kungona bazawukhumbula ngelaa xesha. Bayikanene safelwa. Thina siyayikhumbula ngoku because uthe nanini na xa nindikhumbula yenzani oku. Amen. Sibambe nomthetho ke bazalwane. Ngokwenza oko sibonakalisa ukuthini ukufa nokuvuka kukaKristu Yesu. Amen. Siyenza ntoni? Sikhumbula ukufa nokuvuka kwakhe ade abuye uKristu sisayenza le nkonzo. Amen. Yiyo loo nto uTatanqane ayasinike igunya lokuba xa usendlini yakho ikufikele le nkonzo, there's no need bayobiza uTatanqane. Uthi tata akazondidlisa umthendeleko. Thatha ifamily yakho wenze le nkonzo because ifike kubani kuwe ngalamzuzu. Amen. Ungalindeli bayode ubheke emngcwabeni naseTopiya yokuyifumana khona umthendeleko. Amen. Uthi namhlanje whenever uyicinga ukufa nokuvuka kwenkosi yenza lento. Uthi ngale mini umzimba wakhe watyakatyelwana.
ngale mini igazi lakhe laphalalela mna. Kodwa ndiyayonto indenziwa ndithini, mandihlale ekukhumbuleni imihla ngemihla. Amen. Hallelujah. Praise His name.